Pai nō reira e te iwi, hei whakarāpopoto tonu ake i ngā āhuatanga o tēnei rā tuarua o tēnei whakataetae kua waimarie anō tātou i tēnei o ngā mātanga, mātanga kapa haka nō Te Whānau-a-Apanui me ngā iwi katoa o te motu. Rapaera Tāwhai, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau, tēnā koe. Pēhea te haere o ngā mahi autaua i tēnei whakataetae i tēnei wā? Āe, he pai. Ko te, ko te painga kē ia, ko te kite i wā tātou tamariki e whaka, e whakapeto ngoi ana ki runga i te atamira, ā, me te pakari o tō rātou Māoritanga, me te whakatairanga i tērā Māoritanga. Mōhio koe he aha te pātai matua a Te Manahau ki a koe i tēnei rā, ko wai? I tēnei rā, ko te rangatahi Māori. E rite ana koe ki tō whanaunga a Rāwiri Waititi e hoa. Kei te taiapa e noho ana me te mōhio iho, Kei roa rawa tō noho ki tēnā taiapa, kei raruraru te kumu, e hoa. Nō reira, makere mai, kī mai, ko wai ngā kapa o te rā nei i pai, i, i āhua oreore tō ngākau i a rātou? Kei riri mai e te whānau, heoi, ā, ki te pono te kōrero, ko ngā kapa, ā, i titia ki taku ngākau, ā, ko Hoani Waititi anō tērā, ā, he kapa toa, ā, me pērā pea te kōrero. Kātahi anō ka heke a Te Wharekura o Mauao, I rata pai au ki a rātou. I Māori, ā, ka mutu, ā, ko ngā reo waiata, he rite ki te tūī, pērā te pai. Ā, me ēnei e eke mai ana, arā ngā toa whakaihu waka o, i ngā ruatau kua pahure ake nei. Ki ō whakaaro, i au e mātakitaki ana, kua kite au i ētahi nekenekehanga hou, ētahi nekenekehanga auaha. Ki ō whakaaro koinei anō tētahi whanaketanga o te kapa haka, anei e mātaki nei tātou i tēnei whakataetae nei, tērā pea ka whāia e ētahi o ngā kapa o Te Matatini a tērā tau? Kāre i te mōhio mēnā ka whāia e Te Matatini i te mea he rangatahi, he taiohi ēnei. Ā, he taiohi tonu ngā waewae, he taiohi tonu te tinana, ā, nō reira e taea ana e rātou ērā momo nekehanga auaha, ā, te mahi. Ā, engari anō tātou pākeke mā, ā, e kore pea e taea e tātou. Nā reira, ā, koinei te rā tuarua, ko te rā tuatoru āpōpō. I a koe ka titiro ki te rā tuatoru āpōpō, e mōhio ana tāua, tātou e whai ana i tēnei mea te haka, koinei te puna e kīia nei ko te puna o te mate. Ko wai ngā kapa hei āta mātakitaki āpōpō? Oh, ngā kapa 14 āpōpō, he pērā rawa te pai. Ā, engari ki te aro pū ki te ruatau kua pahure, ā, kāore i kō atu i a Ngā Puna o Waiorea, ā, i a Te Koutu, ā, rā, rātou mā Te Kaokaoroa anō hoki, ā, o Pātetere, ā, ko rātou ngā kapa i eke, ā, ki te whiringa toa i te ruatau kua pahure. Ā, tērā anō ngā kapa pēnei, ā, i a Rākaumangamanga, He toa o mua, a Te Wharekura o Ruātoki, ā, me ērā a Taniwha nō Ngāpuhi anō hoki, arā, Te Pū o Te Wheke. Nō reira, me kī pēnei, ā, rātou katoa āpōpō, ā, he whakataetae nui, he kakari nui te haere ake. Ka mau te wehi, ka, ka whakahua koe i ngā ingoa o ēnei kura, ka mīharo taku ngākau i te mea, āe mārika, koia tēnei ko te puna o te mate, he kapa toa katoa ērā. Engari, e toru anake ka puta ō rātou ihu ka whai wāhi ki te whiringa toa a te Paraire. E mihi ana ki a koe, Rapaera. He rawe hoki tō whakarāpopoto haere i ngā kaupapa o te rā, i ngā kapa o te rā, i te mea kei te mātaki koe i te katoa, i te tīmatanga ki te mutunga noa e mihi ana ki a koe i ō mātauranga e pā ana ki te rā tuarua o tēnei whakataetae Rapaera Tāwhai ka mihi ki a koe. Tēnā koe, pai ō kākau i tēnei rā. Tēnā koe.